Bï cɔl Guala. Guala, Guala. Dït cɔl Guala. Lɔ bï share, please. Kärou Guala. Dït cɔl Guala. Guala Kariɛŋ. Bol cɔl. Ajɔŋ Marum. Lɔ bï share, please. Bï tuɛny. Dɔ tuɛny. Lɔ bï share, please. Don't forget to follow the page. Atɔ̈ Wabur. Lɔ bï share, bï tuɛny. Bï tuɛny. Yï jɔl Bol jɔl. Jɔŋ Marum. Oi news. Riar guɔ. Bï tuɛny. Bï tuɛny, jɔl lɔ medan yic, lɔ bï share. Dɔ tuɛny. Darwal. Oi Malual. Oi Malual. Oi Malual. Kan yɔl gɔu dual. Dɔ tuɛny. Cïn dhaman math ɛn kɔc yup ajal amuɔ̈ɔ̈m medan yic. Guala Kaŋ Akuën. Lɔ bï share, please. Lɔ bï share. Dɔ tuɛny. Bur. Dɔ tuɛny. Bï ye cɔl Mathiaŋ Thuŋ ku Dual. Agɔu lɔi ka cï muc. Amadul, Madul, Madul. Amoc, amoc. Dɔ tuɛny. Lɔ bï share. Raan aram ke diään. Yïn cɔl Biöör Cuɛi. Wudit. Yï jiɛc luɔny piny. Jiɛc luɔny piny. Kërou ë bɛ car. Kërou ë bɛ car ë köl. Ŋac abɛ̈i. Thaŋ agak en, alony Mariar ka. Aluthian agugu. Loth nyaŋ ke cie. Loth nyaŋ. Bɛ̈ny Biöör Cuɛi ku tɔ̈ nɔm we baai. Ai, yïn da kɔn daai në. Më jäl a thiëc thok mal. Don't forget to follow Mature Wrestling page. Awɔr riɛm. Dɔ tuɛny ë baai. Lɔ bï share, please. Don't forget to follow my Chol Wrestling page. Abur Ɣɔc Malual. Ɣɔc Malual. Ku dɔ̈ tuɔɔc ë baai. Wɔ riɛŋ maath, wɔ bɛ̈ny Biöör Cuɛi. Wɔ bɛ̈n bei. Athilade. Ë gual la wo baai. Lɔ video share, please. Gual la bɛ̈n. Lɔ share wo baai. Ë gual la. Ku thɔn aya ku dual. Dië cɔl lun thɔn. Lual jö. Darwal. Ajöŋ Marum ë baai. Jöŋ Kut. Dɔ jɔ tueny medan yic, kuaŋ akuëc aliu nyin. Gual akë dɔ lëk. Bor. Magɔk lɛi. Lɔ video share, please. Lɔ video share baai. Bï cɔl adun pan cɔl nyiël ku dual. Raan aram ŋe diäär. Dukë pany ëbën. Gual la ke jäl bɛ̈n. Gual la. Lɔnh Nyaŋ Ajaŋ Madö. Gual la ke bɛ̈n medan yic. Gual la bɛ̈n. Gual la la cel wek kɔc daai. Ë gual la. Dɔ bï gal ëmënë, Daniel Agɔk Dual. Dɔ bï gal ëmënë. Ye cɔl Chief Ayuɛ̈r ku Dual. Tuɔ̈l, Biöör Cuɛi lɛ̈k rɔt baai da, muɔ̈th kɔc daai. Jɔ kɔc daai, wek cak muɔ̈th, wek jɔ wek cak leec. Ee Bor Center Bill kënë. Ayï thiik acïn bï piööc cïn. Mut pan kuɔn wäär wek kɔc ke nyaŋ wek bala buma wäär ke duɔl lui duk naŋ. Apïïr ë köl arë jɔt. Apiɛth. Na nɔŋ kï duɔl anëŋ. Ka cak bɛ̈ɛ̈i man ɛn Biöör ɛn tɔ̈ pïïr ɣɔn kek man. Ku tɔ̈ kek man. Ka ke dït cɔl Biöör Cuɛi. Jiëc aca luɔny piny. Bɛ̈n medan ë ke piny. Yen apiɛth, bɛ̈ny Biöör Cuɛi, yïn cuk lec. Yïn ku jat thiëc thok raan lɛ. Yen bï thok. Yïn cɔl Mathiäŋ. Mac kɔ̈u nyïïr, mac kɔ̈u. Ka ben, ka ben. Bɛ̈nydït gual la cï ke bɛ̈ɛ̈i ke we baai. Cakë be lueel rin abäk jäŋ en. Jɔn Parany Kuɔl ku Dual. Pol Apɛc Adöl ku Dual. Bï cɔl Lual Mayan Dhïï ku Dual. Akon Nyuɔɔn ku Dual. Thɛɛr Ŋe Majöŋ Deŋ ku Dual. Kɔc bï röt share, please. Jɔŋ Anyiɛth Madiŋ Kudual. Anyiɛth Samuel Wël Kudual. Jacob Aliɛɛr Kudual. Bï ye cɔl Paul Agut Gɔ̈k Kudual. Abraham Ayuen na Alɔu Kudual. Ɣɔc Thuɔɔr Kudual. Bï ye cɔl Dutdut Kudual. Wala cï thar mar. All right, London. Mama Maru. Joma Maru. Bala ku Aŋakuei akën cal ayuel. Aŋakuei akën ë cök, anɔŋ ë diäär. Ha? Aŋakuei kek Boti. Bala Bul Diëër ke jɔl dhuk, ke jɔl anyuc. Hey, Barathon. Ha? Bɛ pule punda mɔny, comment acie röt ŋadë. Nyan Muor. Nyan Muor. Awël nɔm. Bala jɔl anyuc. Ku thii abï ke tuŋ thɔ̈ɔ̈r man thiinë. Ai, cï dhil ca jɔt wek amu. Këdë guaar ë medan akën kan guaar ë guër. Dït ë cɔl Dan Maken Dau ku Dual. Dït ë cɔl Thina Deŋ Gäräŋ ku Dual. Wek video share. Abraham Ayuen Ŋɔŋ ku Dual. Deŋ Abuɔl Luɛth ku Dual. Dït ë cɔl Akun Anyaŋ Akec, jɔ muɔ̈th. Dït ë cɔl Akun Nyuɔn. Wek video share këdë abï la cak. Lɛ̈ɛ̈r kɔc daida. Yïn ye ŋa rin ku ba jäl jam? Gäräŋ Maŋäär. Gäräŋ Maŋäär. Cï mɛn thïn oi? Kolnyaŋ. Raan wut Adilo. Yeŋö message-du? Kë luɛl ke message akɔɔr bï gam kɔc. Wëndït akɔɔr bï gam. Ye ŋa ye wëndït? Agäräŋ. Kolnyaŋ aluak ke ya Nuɛɛr Paŋga man acïn bï raan wëndït. Nuɛɛr Paŋga Madiŋ dɔm. Ka yï luel Madiŋ dɔm ënë? Nuɛɛr Paŋga. Ë Madiŋ aye bï dɔm, yï raan bï kar kɛn dhaŋ de. Dhaŋ thii mu jiɛi keek. Abuk ke cuɔn ë. Apiath. Kolnyaŋ ë. Aye, na bu jaŋ en cien o. Yïn ye ŋa? Yï muɔny tɔn. Col Akuei ko. Bï. Nɔn jɔŋ Juba. Apiath bï wiir. Abï wiir këdäŋ atit ka cï wun cï a yɔ yï luel Pathuyith. Wɔ la. Ka la wɔ Pathuyith. Aluel alë, aluel Akuak cï yic maar ka Aŋakuei. Ku yïn ye raan Malual cï bɛ̈n man, Malual cï ke yic maar kënë Guɛlɛ ke wiir ke pɛ̈i. Akï ke yic maar Guɛlɛ a wiir etök. A wiir etök. Kë tɛ̈ tɔ̈ wun cï, wɔ Kolnyaŋ ë tï wɔ yen wun ke wiir etök, wun etök. Man wäär wiir ŋa de wiir bar ya kënë ŋa de kënë dɛɛr. A wun cï thök wiir go nyaar go bɛ̈n lom. Wiir go yen wiir ŋɔ wiir. Go man kënë acïn ke. Ka yï luel Malual acie yic mat kënë Guala. Acie yic mat kënë Guala. Guala wiir Akuak luel mɛn yic kënë ŋa de. Kënë Aŋakuei. Ka wiir kënë Guala acïn kë tɔ̈. Apiath. Amat wɔ yï ɣɔn kɔc. Wɔ yï mar wɔ pɛ̈i. Kɔc abï dhiau. Kë yen acu yï man yï ŋɛl ayï rɔt tök. Ɛn ka cï kɔc bɛ̈n bï ya jam yï wɔ guai. Wɔ cï ɣöök. Ca ɣöök jiëk. Piath ka buk ŋen. Akɔl Agɔɔk ë jɔl bɛ̈n tïc kën alɛ̈m. Cïn alɛ̈m ë gäk arëët kër Uganda ku kër ŋa. Ba ŋen shortly. Don't forget to share the video. Ca lɔ këde thar. Aŋakuei is nowhere to be seen. Aŋakuei jɔl kuc tɔ̈ laŋ bäär ke tɔ̈ laŋ cek. Akɔ̈l Agɔɔk yen ke bɔ̈ medan ë cïmën jälkï video luɔi share. Ku dä bï lɔ tiak shortly. Dual luɔn ëkë. Dït ë cɔl Makuën Atɔŋ yic amuɔ̈th Juba. Yïn ë Makër Deŋdït. Të ye cɔl Taar Agɔɔk. Kënë wëti. Makur. Aliu. Arumas. Dït ë cɔl Malual Yuɔɔt yïn ca muɔ̈th. Mary Ajak yïn ca muɔ̈th. Këdä bï lɔ tiak shortly. Akɔ̈l Agɔɔk abɔ̈ kën aläm Uganda. Dït ë cɔl Lual Mayɛn Dhiu. Aŋakuei ëbɛ̈n. Akuɔi. Ye peny ɣok lueel raan. Biöör cuɛ jɔl bɛ̈n da. Jɔl tök, jɔl kɔɔr daai muɔ̈th da. Wek kɔɔr daai, wek cakë muɔ̈th. Ke kääc yɛn thïn yen ke medan ë Bor Field Center. Yen ka yïk röt thiik, yen ka yïk röt thiik ke cök piɔ̈ɔ̈c thïn. Alo. Aŋakuei bɛ̈n we baai. Ku ca lɛ̈m guɔŋ en ca nɔm. Aŋakuei cie ye riith arëët kën Akuak. So, nɔŋ kë thiin kën rɔt deet en ba lɛ̈k kɔc daai. Aŋakuei mat kën Akuak. Aye lueel Amalual cï mat kënë Guala ka kën kë mat. Na cï jäl looi yak ke kën ku nyic wäär ë cuk lueel ka na ba kuɛm mar thïn, kë Malual awä mat kën Aguɛlɛ. Ku Këroi. Ku Këroi, gokï lueel aka bï ya wany nyin wɔ Aŋakuɛɛr. Na nɔŋ të cï ke ka kuɛ jäl bɛ mar thïn. Ë ka buk jäl bï tïŋ nɔŋ ke ka bï jäl bɛ bï lɛ̈k wɔ yöŋ ke ke mar thïn. Apiath. Apiath, Aŋakuei ëbɛ̈n jɔl lɔ yïn juël wiir wiir. Aya, ka cu juël wiir acu mar. Akɔ̈l Agɔɔk, apiath. Lönh Nyoor. Maluac. Ë dɛ̈ɛ̈r we baai. Aŋakuei bɛ̈n cïn bɛ̈n ënë akën kan bɛ̈n. Aŋakuei akën kan ɣöök ëlä. Hello. It's slow. Aŋakuei akën ë yic ka riith ëlä we baai. Aŋakuei jɔ tuɔl. Aŋakuei. Lɔk nɔŋ kë lɔk dhuk duɔ̈ɔ̈r tï baai cïn dhaman. Aŋakuei Ajaŋ Thiɔ̈ɔ̈ŋ. Lueel an cï lëu bä riɔ̈ɔ̈c raan ë cök rou, Aŋakuei Ajaŋ Thiɔ̈ɔ̈ŋ. Ajaŋ duɔ̈ɔ̈r wäär. Aŋakuei. Këdä bï lɔ tiak mënë. Manyelith. Kur Bol Manyelith. Aŋakuei acï kueen a thousand of people. Aŋakuei. Ë Jubule. Apiath. Ke tamarin ka looi wër Bor County. Ke tamarin. Kony baai dït we baai. Dan ë yök arëët. Akɔ̈l Agɔɔk jɔ kuc ŋa bï käŋ nɔm ënë. Ë kuath aläm Uganda ku ka läm thii kɔ̈k. Amuɔ̈th kɔc daai da. Ai, kɔc daai da amuɔ̈th. Kɔc Bor County. Wulë thon Jɔŋlei athëm röt. Athön Jɔŋlei athëm röt. Tamarin ë lëu thok. Apol bɛth. Inter clan. Aiwa. Na yom tëden ke Europe jat thiëk. Yen apath. Ai. Thank you. Bïk dït awɛ̈r ya jat thïn. Jat thïn, ai. Yes. Akɔ̈u Bor County ka thum röt, wok abï jat thiëk ke we yom tënen, bïk dït aliau jat thïn. Nuŋ cɔk kɔ̈k. Bï lueel. Aye lueel Malual acie part of this wrestling. Aŋakuei ë baai, wek bï röt ciëër. Ha? Polo. Nyiɛɛi guɔ̈p nu. Ke raan këda. Aliu. Aliu. Matoc. Ani jam wan Matoc can wa. Aŋakuei. Thɔndït. Apɛraan. Nyïïr alɔc arëët we baai, jälkï daai nyïïr ka Aŋakuei. Këdï ye cɔl Johnny Deng ku Dual. Nani Maluaŋ Akot. Nani Maluaŋ Akot, yïn ca muɔ̈ɔ̈th man walɛn Juba të cɔl Ayamarat. Juba Ayamarat. Aŋakuei mat batal. Makërkɔ̈u, Makërkɔ̈u luel ade. Kënë Kolnyaŋ. Kë cɔl Duany kënë Kolnyaŋ atɔ̈ pil ëmɛnë. Ada. So, ayam jɔk arëët. Bara ye ŋa bï kum ëmɛnë? So, aye jam ŋën alë can wɔ nɔŋ kɔc nɔŋ pil. So, ku ye ŋa jam wɔ, na ca cɔl kɔc Kolnyaŋ, kan jam cɔl. So, pil kën kɔc ca yök. Wär na ye mukul pil, na ye wär ca tac bɛ̈n, cï bï lööm. Na ye wär cï kɔc ca yök, cï bï lööm. So, an cï cuɔl ya na, e yuri, e yuri cï ca dït cï kënë. Ke ka yɛn ja kɔn, acan wun ya looi ke ka ja kɔn. Piɛth, ka yï lueel raan bï kum abï jäl ŋën alɛ. Piɛth, yen, shukran. Ka ja yɔ̈ɔ̈lë. Yïr abï ŋɔ̈ɔ̈r man thiinë. Aŋakuei ke loi aya ya bera. Yïn cɔl Agɔŋ Aguek ku Dual. Aya na Yuɛl ku Dual. Loi bï röt share, please. Anyuɔn tuur andiɛ. Aŋakuei. Aŋakuei. Wek share, please. Ku lënh diëër raandiɛ̈. Na wëlde buk nyaai cï bï bï thel. Bï bï cuën komando. Mënë ba yen. Da jɔl atiak ëmɛnë. Yïn jɔl ŋɔ̈ɔ̈r. Jɔl ŋɔ̈ɔ̈r ëmɛnë. Lɔ jur. Lɔ jur ɛn ye. Yïn ë ŋa? Yïn ë ŋa wërɛɛku? Nyiɛth Baidït. Nɔŋ të yïn wec. Piath, ka buk jäl bï ŋɛn. Këdë ye jat dau baai bï la tiak ëmɛnthiinë. Yaŋ dë. Ba lëu athany athɔɔc. Piath. Ca gual akën Malual Matic. Ku nɔŋ kërööc. Piath. Ee yen apiath. Ee yen cukran. Ye yï ŋa ka tuɛl lip dït? Ye yï ŋa lɛ̈ɛ̈r raan tök? Yaŋ dë. Piath. Piath. Yïn ye ŋa? Wul Acäŋ Wuɔl. Ee yen apath, cukran. Ee. Këdë jɔl bɛ̈n ëmɛn we baai. Acie kë bï rɔt bɛ gɔ̈ɔ̈r. Cï rɔt bï gɔ̈ɔ̈r. Muany. Yïn ajɔl ŋɔ̈ɔ̈r man, Aŋakuei, yïn ke bï jɔl bɛ̈n ë nyuc. Yeah. Ajak lɔ, tɔ̈ live. Yeah. Rɔt bï la tiak we baai. Pathuyith ëbɛ̈n. Pathuyith ke la col. Pathuyith. Ca warakat. Ca warakat. Rɔt pɛ̈r arëët. Dït ë cɔl Madiŋ Ŋaŋɔ. Diŋ Ŋaŋɔ. Mɔr Anyar. Maguaŋ Aguto. Kënë Madiŋ. Thiäŋ arëët. Pathuyith jɔl yöt ëbën. Guriɔr. Awuɔɔr ka jɔl bɛ̈n. Bik. Jɛn rac, rac. Wun ko muɔny. Wun ko. Däp lɔ tiak maath, jɔlkï lɔ we lui video share. Nɔ cï raan kɔɔr medan. Ku lɔ ka ciël ë makarpon, këde gal. Dït ë cɔl Aler Gɔɔi Diŋ Dual. Kolnyaŋ ë go nyuc wën gual alɔk adu raan tï. Gual adu raan den tï. Kɔc cɔl ɣën. An kɔɔr kɔc kerou, kɔc dɔm photo. Kɔn medan cɔl Garic. Kɔc abuk jal ke liɛɛr. Akɔɔr ba jal medan. Wën madït. Wala adu raan tï. Wala adu raan. Lo video share, please. Ajɔt aguɔ̈r. Ë piɛŋ. Wan. Kënë adöm yï tɔ̈ line, kuaar ke wei. Tëë kɔc tɔ̈ në. Ajɔt aguɔ̈r. Piɛŋ Deŋ Majök. Wala de Bol Gɔŋ Akuën Ajaŋ Thiɔ̈ŋ ë köl. Piɛŋ dït. Wala bï raan. Go bï röt cöör. Wala bï raan. Kuany raan diɛɛr, ku kuany wɔ Piɛŋ Deŋ Majök. An acie riɔ̈c ba cïl yic madun. An ka cɔl awai kudi, ka lɔn nhiar ya. An de thɔn ban. Puɔth, puɔth. Bɛ̈ny raan. Wala bï raan luɔi video share, please. Piɛŋ dït. Luel ajɔt aguɔ̈r yen ŋɔ̈ɔ̈r yït. Ya jɔt aguɔ̈r luel. Luel ajak an cɔl yuɛ̈r tï, jak an cɔl ŋɔ̈ɔ̈r yït. Ajak. Bul Ajak. Wä kuc Bul yu, Bul anö rɔt tï. Amalual ka bɛ̈n. Lɔ jɔt aguɔ̈r yen ŋɔ̈ɔ̈r yuiir. Amalual këdït cɔl Luɔl. Macɔr Anyaŋ. Oi. Wala dor raan man thiinë. De cɔl MC Mɔr Ageek Dual. Amuɔ̈th brother. Maluel Aleer ku Dual. Bï cɔl Mamuɔ̈r Kuany ja muɔ̈th. Wek video share, please. Wek video share, guala bï raan man thiinë. Guala bï raan. Guala bï raan man thiinë. Ye cɔl Thɔn Kuɔŋ ku Dual. Bï cɔl Kalawai, yïn ca muɔ̈th, luɔi video share, please, guala bï raan. Ya jɔt aguɔ lueel ben yuiir ŋɔ̈ɔ̈r, go guala lueel no, yïn bï ben mat. Wek video share, këdït cɔl Martha Buɔl ku Dual. Mɔr Ageer. Yïn ca muɔ̈th dhiau kɔc daai. Pany Aliɛɛr ku Dual. Bï cɔl David Nhial Thuɔ̈m ë Total. Ca muɔ̈th. Wala bï raan. Bï raan ŋɔ̈ɔ̈r Ajöŋ Gut. Ajöŋ Gut ë cïn wïn ŋɔ̈ɔ̈r. Dɔp lɔ tiak, wek video share. Many Aŋɔ̈r Kuei ku Dual. Dɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r Ajöŋ Gut. Mɔ̈k raan piny në. Jöŋ Gut. Yala na maciro dɔŋ thɔn. Ida ete ocolo woti. Jöŋ Gut. Amac. Cɔl Deŋ Manyiël ë tɔ̈ paan Juba. Mïr Ŋɔ̈ɔ̈r Ajöŋ Guut. Guala Ayuëŋ Ŋɔ̈ɔ̈r Ajuɔk. Aŋakuei ke jɔl tiit bï raan bɛ̈ɛ̈i. Ŋɔ̈ɔ̈r Ajöŋ Guut. Wër wër thou, cuɔrku ciëk. Wala raan bɛ̈ɛ̈i. Hä? Acïn mïïr, an cï cop. Yo, jalo wati. Tiɔŋ arëët. Jöŋ Guut. Wër yök thiɛth a. Jöŋ Guut. Yïr ë Ŋɔ̈ɔ̈r, raan ë Yïr Aŋakuɛɛth, Majöŋ Matiɔp. Wala abï ke nhïïm dhil geer, ku ka bï ŋadï bɛ̈ɛ̈i. Jöŋ Matiɔp. Yɔŋ Agany Agut tök ku dual. Jöŋ Matiɔp kenë Mariar Buɔɔr. Jöŋ Matiɔp kenë Ajuɔk. Jöŋ Matiɔp kenë Ajuɔk. Jöŋ Matiɔp kenë Mariar Buɔɔr. Jöŋ Matiɔp. Jɔn Mamer Malual ku dual. Wën Mɛ̈ɛ̈r dït ku dual. Aŋakuei Yïr Ŋɔ̈ɔ̈r raan Yïr. Aŋakuei Yïr Ŋɔ̈ɔ̈r raan Yïr. Adaŋ Ŋot. Jäl guaar wei ëbɛ̈n. Diär Biar Aliɛɛr. Diär Biar Aliɛɛr ku Dual. Kamera, kamera, kamera da dege, kamera da ji. Raan bɛ̈n ë jäl nyuc wïïr ë ŋɔ̈ɔ̈r. Jöŋ Matiɔp. Wala jɔl Mariar Buɔɔr bɛ bɛ̈ɛ̈i. Jɔlkï medan. Acïn raan dɔ̈ɔ̈r bɛ tuk, wok kɔn tuk, acïn raan dɔ̈ɔ̈r bɛ tuk. Acïn raan tuk. Jöŋ Matiɔp. Wala bï Mariar Buɔɔr. La nɔŋ akuëëc wïïr ŋɔ̈ɔ̈r. Jälkï tim kɔ̈u, jälkï tim kɔ̈u. Jälkï tim kɔ̈u, jälkï, jälkï. Acïn raan bɛ̈r bɛ kɔɔr medan, wok kɔn bɛ tim kɔ̈u wɛ. Wala bï Mariar Buɔɔr. Mariar Buɔɔr ka bɔ̈. Oguala. Mariar Buɔɔr. Mariar Buɔɔr. Mariar Buɔɔr. Mariar Buɔɔr kenë Majök, Jöŋ Matiɔp. Just a matter of 1 minute. Wïc jam thök, jam dïn ë kɔc nïn ke rou. Jöŋ Matiɔp kenë Mariar Buɔɔr. Yöŋ Matiɔm Mariar Buɔɔr. Yöŋ Matiɔm Mariar Buɔɔr. Nhial dït ŋɔ̈ɔ̈ŋ ku dual. Wek share video, just a matter of 1 minute. Ke second dhadu. Yöŋ Matiɔm Mariar Buɔɔr. Majöŋ Matiɔm Mariar Buɔɔr. Jöŋ Matiɔp, ë Mariar Buɔɔr. Ën ɣa këröör yeu. La na ya, ɛn duɔl wa ka tiam wa ti, ë wun ɣo baai, Mariar Buɔɔr Mubera. Oi, wun diaar, yɛn ɣɛn ram. Wurum buru rem aliɔp, lon nyaŋ yen ku thöc ruan abar baai. Ɛn ɣa këröör yeu. Raan cɔl Wan Majök ke döm, yen ke rip ë rim ënë. Wan Majök, yen ke caŋ yen ke rip. Mariar Buɔɔr gai. Majöŋ Matiɔp jɔl ku tiit Mariar Buɔɔr tɔ̈ medanic. Mariar Buɔɔr medanic. Bï jäl dhum alë cie kë röt dɔm. Ku ka bï röt ca bï dɔm anɔm ënë. Yïn ke rip ca ŋën cin. Të yuiir ke thïn kek yï rim nyooth. Jëndiɛn ë Maluaŋ wa, ɣo ka thɔ̈ɔ̈r ke yun meth cï wa liääp ë baai. Ala na yam kë ŋɔ̈ŋ ɣɔɔc Mariar. Jöŋ Matiɔp. Jöŋ Matiɔp kenë Mariar Buɔɔr. Ë Guala kenë Aŋakuei. Jöŋ Matiɔp kenë Mariar Buɔɔr. Kë diɛl nhïïm thïn. 3 minutes. A jäl wa. Ë Mariar Buɔɔr kenë Majöŋ Matiɔp, acï yuk. Ë Majöŋ Matiɔp. Majöŋ Matiɔp, ë Mariar. Acï Mariar Buɔɔr lo, juël thɔ̈ɔ̈r. Mariar, ŋadï lo. Majök lo. Anyar rɔt. A jäl wa, a jäl. Gɔc. Ee, ɣo acï bɛ̈ɛ̈i bei, raan mooi ëmën ye. Cï Majök bɛ̈ɛ̈i bei. Juël thɔ̈ɔ̈r. Cï Majök bɛ̈ɛ̈i bei. Ë kɔc ke yöŋ ë wek ë bɛ̈c abuɔ̈ŋ adï, ya bɛ bï yöt. Woi dak ë gɛ̈ɛ̈kë. Däŋ meth akën thar abï riɛɛr. Juël thɔ̈ɔ̈r. Wek yak nyuc ënë. Yök raanda. Deŋ Mayɔm. Deŋ Mayɔm. Raan kë cak nyuc piny. Thar arëët. Mariar Buɔɔr ke Majök. Wan yï yuel. Ë lɔ. Aruba. Nyak röt. Ala nuën nuën. Aka cï la nuën nuën. Ala nuën nuën. Aka la nuën nuën ku Aŋakuei ëbɛ̈n. Aka la nuën nuën ku Aŋakuei ëbɛ̈n. Abï rïp jal lueel. Marial Bor ë Guai. Ë Guai. Aluel akëm Marial Bor ë Guai. Marial Bor aluac ë Guai. Aluel rïp arïp Marial Bor ë tiɛŋ kuc. Apiɛth. Këde 1-0 in favor of Aŋakuei Ajaŋ Thiɔ̈k. Abara yïn ë ŋa? An, cɔl Maguar Thɔn Acäŋ Yak. Aluel cï tëŋ aŋoot, aŋoot abut tëŋ ëbɛ̈n agut cï mɛnh nyande. Apiɛth. Ai. Ai, yen jurë. Riar Buɔl ë rul kë cï guai. Mariar is defeated. Mariar Buɔl ë guai. Aywa. Hello. Bara. Riar Buɔl guai. Kuɔl Ateny. Apiɛth, apiɛth. Akuɔl ë, Kuɔl Ateny. Mïrë 1-0 we baai. Ee yuïr cï lɔ nueen nueen arëët. Dït ë cɔl Yuaŋ Mayɔm ku Dual. Luɔi video share, please. Këde 1-0 in favor of Aŋakuei. Majöŋ Matiɔp Mariar Buɔl guai. Majöŋ Matiɔp Mariar Buɔl acï guai. Dɔm video. Jal. Comment acie yen ka kɔc cït, ku acie röt ŋɛ̈ŋ. Cï bɛ̈ɛ̈i ŋuan. Riar Buɔl ë guai. Luɔi video share. Kɔl yen yïn thou. A cɔl Matoc. A cɔl Matoc. Ala ku jar ja yu juru ko mete luel ya. Luel ya, ya pe, ya pe yïn. Ya pe, ya pe. Ura. Jura yuen agut yar. RPG. Kɔc yic, kɔc yic de ale. Guala bï raan. Riar Buɔl guai. Në wë Mariar Buɔl guai. Riar Buɔl guai, 1-0. Kënë. Yeah. Abï nyaai, ka ba photo ba. Nyaai. Jura yuen ka dɔk. Ba la bï raan. Ŋa? Agör. Kën ŋa? Ë? Thɔn Makur kën Magɔn Kɔ̈r Mangala. Bï lɔ tiak shortly. Jiɛm pul ëbɛ̈n ë jäl kueŋ abï ke wɛ̈t ka thɔ̈i. Garaŋ, John Bior Garaŋ Dual. Wala jɔl gääu arëët ku Aŋakuei agääu ya. Ku Aŋakuei raan lony. Aŋakuei raan lony. Në we ya muɔ̈th. Ye ŋa? Ku na lir kut cɔl Maŋuko. Ëmɛn bä wur acie kë nyic, lueel kac. Maŋuko. Ai ŋa ca bɛ̈ɛ̈i? Maŋuko. Wën a lir kut. Maŋuko. Kë ye cɔl ë wut Palek Dual. Mariar Buɔɔr ë kueen cï guai ye mɛnh awa. Ë kueen aya. Ee cï rip riëëc cï lueel. Ë Maŋuko wën a liek kut ke cɔl, wën ŋa? Wën a liek kut Maŋuko. Ë Maŋuko. Luɔikë ciöt, please. Ka la wai abën geu ku dual. Alir Madiŋ aliɛɛr ku dual. Luɔi bï röt ciëër. Dït ë cɔl arɔu dï atëm arɔu ku dual. Akuëi Oscar, yïn ca muɔ̈th. Abraham Ayuen Ŋɔ̈ɔ̈ŋ, Dual. Ayɔm Akuën, Ayɔm dït ku Dual. Awär Jök, yïn ca muɔ̈th. Këdït ë cɔl Puɔl Agut Gɔ̈k, Ajaŋ Jɔ̈ Aliɛɛr ku Dual. Ya wäär. Maŋuko. Cï gut ya we dhuɔ̈k Maŋuko. Wala jɔl raan door duɔ̈r jɔk. Jäl kuc ë wën piɔ̈ŋ riääk ë ŋa? Hello. Maŋuko wën a lik kut. An tɔ̈ medan ëcë. Maŋuko wën a lik kut. Ëmɛn bɔ̈ kur yic acie kë nyic lueel kaai. Bɔ̈ kurkï. Ë raan bä wur, abä wur bän köölë. Yaŋ dë? Ba nɔŋ Aŋakuei. Në Maŋuko kënë. Maŋuko. Yï lueel ë? Tiit, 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 mi yuɔɔk. kɔc Bor County, jal piŋ yïn adï ca lueeda. Liepda, liepda. Wek daai rin wek kɔc Bor County. So we are the most Guala bï raan. Lual Käŋ Aluɔŋ Dual. Bï ye cɔl Kalawai. Awar Apiɔŋ Riääk abɔ̈. Biöör. Biöör. Bara kɔn. Alo, alo. Lɔ ka bï ka waar ka bï dhuk bï kuur, so bï ka waar. Dït cɔl Guala. Guala nɔŋ kë ye cɔl Abac. Kuaŋ Akuëi kën wan. War Apiɔŋ Riääk ka bï dhil bɛ̈n ëmënë. War Apiɔŋ Riääk adurë. Ajöŋ Marum ë War Apiɔŋ Riääk kën raan ë cɔl Manyilith Kurbol. Hä? Ground. Oh, Crown. Okay. Pau baŋ ca wan. Go sure, please. Dït cɔl Deng Thomas. Bor is very organized. Ka kër atuŋ yuai ku dual. Ma kun jɔ muɔ̈th. Akër Dɛ̈u Tɔŋ Ajïth. Dït cɔl panda Jëlë Payam. Jɔn Parany Kuɔl. Dït cɔl Gädït wan. Gädït wan. Dït cɔl Acol Malok. Makër kɔ, luel ade. Yeŋa bɔ̈ manhiëm? Awar piɔ̈u. Jɔl bɛ̈n manë. Man bï Awar, wek kɔc piŋ, jälkë piŋ apiɛth. Kɔc kan, cï raan duŋ ke raan ke luel ake raan guai. Raan jɔl kuac ajɔ bɛ̈n. Apiɛth. Dhiu. Dhiu luel ade. Yeŋa bɛ̈i? Awar ke bɛ̈i. War piɔ̈u riääk. War piɔ̈u riääk ke bɛ̈i. Apiɛth. Jɔŋ Marum. War piɔ̈u riääk ke Kurbol. Ajɔŋ Marum. War piɔ̈u riääk kënë Kurbol. Piɔ̈u bä tal, cïn raan guai. Keep sharing the video. Dï cɔl Sada Gɔn Alira Gɔɔt ku Dual. CK Rudi ku Dual. Lɔ bï share, please. Jɔŋ Marum, Kurbol ka bï. Kuar Piɔ̈k ë Kurbol. Bï ke tuŋ thɔ̈r shortly, këdït ë cɔl Arudï Atem ku Dual. Score 1-0 in favor of Aŋakuei community. 1-0 in favor of Aŋakuei, Mariar Bor cï Majöŋ Matiɔp baai. Jöŋ Marum. Don't forget to follow Montoro Wrestling page. Aŋakuei abï Kurbol. Kurbol jɔŋ ror kën Awar Piɔ̈ŋ Riak. Manyilith ke bɛ̈i. Manyilith. Kurbol. Kɔc akën nyin wën akɔ̈u ë baai. Kurbol. Nyarɔt. Kurbol. Kurbol acï Ayuɛn Abariɔ̈k bɛ̈i. Manyilith Kurbol jɔŋ ror. Baidit payam. Ada. Yïn paan acu dɔm ë köölë. Yïn ye ŋa? An ke raan cɔl Joko Mɔr Anyar. An raan Akuɛɛr. An Akuɛɛr. Mɔny Akuak. Ca ya Aŋakuei, wa Akuɛɛr ya? Wa ya Aŋakuei, can na jaŋ toc ba jaŋ piny. Apiɛth. Wa ya Akuɛɛr ya? Wa ya. Ai, wɔ ka jaŋ toc. Ku kë cï ajaŋ bï. Ajaŋ toc, ajaŋ bï. Ku wa jaŋ Aŋakuei wadhia. Apiɛth, apiɛth. Ee yen, shukran. Wek ca muɔ̈th. Yen ke thɔn Kumbai Manyilith ke jäl an. Thɔn Kumbai Manyilith. Ku jal nin thon acï arou ba. Ee yen apuɔth. Apuɔth, apuɔth. Ee Manyilith. Thɔn Kurbol jɔŋ ror. Ada. Run ee këde. Ka yäŋ Akuei päl. Ada. Ku acïn thɔ̈u wël juëc. Apiɛth, ee yen Awar Piɔ̈k tï. Ai, agut man. Ee yen apuɔth. Jɔt awɛl akɔ̈l thar tï. Bï ya clear apiɛth. Aa clear ke luɛl ke tën. Cɔl Mony Tɔ̈c. Aiwa. Ke Kurbol Manyilith. Kurbol Manyilith kën Awar Piɔ̈ŋ Riak, Ajöŋ Marum. Kek abï ke tuŋ thɔ̈r shortly. It's just a matter of 1 minute. Akaŋ ke rou, ee kur baai ku bï kɔc cïn ke diäk. An riɛr rëët Mony Tɔ̈c. An bɛ riɛr rëët an. Just a matter of 1 minute. Amuɔr Acuɔth, yïn ca muɔ̈th. Këdït ye cɔl Akuɔl Bulen, yïn ca muɔ̈th. Këdït ye cɔl Biöör Col, yïn ca muɔ̈th. Johnny Deŋ. Këdït ye cɔl Thina Deŋ Gäräŋ. War Piɔ̈ŋ Riɔ̈k. Ai, wan ë. Wanda yak jäl yuk kënë, më dök abɛ bɛ̈n tënë. Keek abï ke tuŋ thɔ̈r man thiinë. War Piɔ̈ŋ Riɔ̈k, Ajöŋ Marum. Wun Bor rïth wa, Bor yɔ dï ke Bor. Ai, maŋuak ya rɔm looi, o rɔm looi. Këdït ë cɔl Aru, yïn ca muɔ̈th, my brother. Ma okïn nɔŋ ma ŋɔl tuŋic. Ɛŋ tïŋ na malën ma dany yic. Jɔŋ Marum, ɛn ke cäŋ kun we moc. Wun Bor rïth wa, Bor yɔ dï. Acïn aror. Ka looi man ka döŋ, acï döŋ. Ee kënë kua, ee kënë ka döm kua jɔ luui në ya. Okay, baba. Kënë an kɔc ja cɔɔr en. Kënë? Kënë, kë muɔ̈n. Kënë ka lui. Go video share, don't forget to follow Mony Tɔ̈c Wrestling page. Kurbol ë jäl abɛ̈n ëtök. Ee ŋiiny tiŋ wäär cï meth bɛ̈ɛ̈i bei Juba. Kurbol ë ŋiiny batan. Juël thɔ̈r. Muɔny bɛ̈ɛ̈r moc ë min niir ë cɔl nyin adit. War Piɔ̈ŋ Riɔ̈k kënë, Mal Nyelith. Ee Kur Bol, ee Kur Bol. Ee Kur Bol ma Nyelith kënë Awar Piɔ̈ŋ. War Piɔ̈ŋ Riak. Cɔlkë, cɔlkë medani, cɔlkë medani. Da. Cɔlkë medani. Awan, wan, ajɔl nyuc. Ake par. Ee Kur Bol. Awar Piɔ̈ŋ, ee Kur Bol. Kur Bol kënë Awar Piɔ̈ŋ. Ayï ja Yuil Macar. Lɔ. Hey, bɛ ŋeny, bɛ ŋeny na. Kur Bol ye tïŋ. Wow. Bɛ ŋeny na liŋ. War Piɔ̈ŋ Riak. Ee jɔl awa. Ee Kur Bol kënë Awar. Wala bunya ye biusel. Kur Bol kënë Awar Piɔ̈ŋ Riak, Jɔŋ Marum ke ma Nyelith. Mony Toy behind the mic. Kur Bol kënë Awar. Alɔi dïïr ke pan Apul ke dïïr cɔl ë Jobule. Rɔt. Kur Bol kënë Awar Piɔ̈ŋ, alɔi dïïr pan Jɔŋgule. Ë Jobule rɔt. Alɔi dïïr pan Jɔŋgule, pan Bor County. Awar Piɔ̈ŋ kënë Kur Bol ma Nyelith. Awar Piɔ̈ŋ ë raan Guɛl, Kur Bol ë raan Aŋakuɛth. Lɔ, Kur Bol lɔ. Cä wal a jɔ̈ɔ̈ny nyin. Cä wal a cï jɔ̈ɔ̈ny nyin. Kur ë ŋeny ŋeny thok dïït riŋ thok. Alɔi dïïr pan Jɔŋgule. Yeŋa bï wunde ja päl wei? Ee Kur Bol. Yeŋa bï wunde päl wei? Ee alɔi dïïr pan Jɔŋgule. Yeŋa bï wunde ja päl wei? Ma Nyelith. Ee Kur Bol ma Nyelith kënë Awar Piɔ̈ŋ. Ma Nyelith. Awar Piɔ̈ŋ ë raan Guɛl. Ma Nyelith. Ma Nyelith ë raan Aŋakuɛth. Acïn raan kɔɔr medan, anɔŋ raan bɔ̈ kɔɔr Aŋakuɛth, raan acï kɔɔr. Par arëët. Jalkë medan. Raan muk lec, raan Guɛl. Raan Guɛl muk lec acï kɔɔr. Lec acï kɔɔr. Piɛŋ mac. Lec acï kɔɔr. Kek abɛ lɔ wei Bera. Nɔŋ ye cɔl Bera, Bera. Lec acï kɔɔr medan. Ku acïn raan kɔɔr bï tuk. Jalkë medan. Ee Kur Bol, Kur Bol ëbɛ̈n. Kur Bol abɛ̈n. War Piɔ̈ŋ Riak ëbɛ̈n ya. Jɔŋ Marum ma Nyelith. Don't forget to follow the page by then. Kek athär arëët, yïr ë 1-0 in favor of Aŋakuei. Aŋakuei ënɔn tök Guɛl akën 0, ku ye cɔl Oguɔ Bac. Döŋ 1 minute. 1 minute to go. Hello. Awar thuny ka bï Awar bei. Athɔ̈r. Athɔ̈r. Akɔc. Akɔc jɔk yic paat ku dɔlkë. Cïn bɛ ŋic la Awar guɔ̈p. Ë lueth. Ade, yurë lɔi ade. Yen ke ë ŋic kur wak, wak. Kur Bol kënë kë cɔl Ajöŋ Marum, War Piɔ̈ŋ Riak Akɔc. Ë draw thoŋ aciɛk. Wïïr akääc 1-0. Yaŋ de. Jäl dïk man cïn yen da jaŋ awɔ. Aca looi man de nɔn raan cï bɛ gur man. Wɔ jɔl piny tiit ye yï ŋa bï ke jäl looi wïïr adhiɛɛi 1-0. Eh, baba. Anyuɔc, nyuɔc yen ba lɛ baai da. Lɛ baai yen. Rɔ lueel. Ba rɔ lɛ piny nɔm. Lɛ rɔ piny nɔm da. Ee yen we baai. Da. Ee raan cɔl Ajaŋ Acum Ajak Ajam. Yï muɔny juɔ̈r ŋö? An muɔny Biɔŋ. Biɔŋ ke Lual Kuur. Biɔŋ ke Lual Kuur. Jɔl mi thiny du lueel la nɔŋ kɔn daai. Kë lɛ wek ke we baai. Ɛn an cie raan juɛ̈r yuïr, lakin yuïr ee monydït ku meth ayek bɛ̈i bï bï daai. Ku na kën yuïr juëër, ku nɔŋ raan guëi, ke raan ayör raan ë nɔm, ku bï thou. Yen we bï jäl daai we baai, we daai. Pil kë cɔl mɛn rɔt thïn ë ba juiir alë, bï kɔc ke Bor, ke kɔc Greater Bor, bï daai ke lääu. Bï cï raan yïn ŋɛ̈t ëtök. Jɔŋ Akeek Dual. Yen ke lɛ̈k week we baai. Adɛ yïn kɔc daai amoth thïn, aluɛɛl kë ca looi ëkööl ë kë piɛth arëët. Can medan ë kën kan yiël ë min wäär yen yuiir yuiir. Yen man medan ya organize apiɛth. So, alec wek kɔc daai. Ku ka luaŋ muɔ̈u wecin thïn. Ee yen, kë ba lɛ̈k kɔc kuɔ ya, yïr ë ya pol, ë na nɔŋ raan cï guai wunë, ke cïn wël juëc le ke ŋadï, ke telepun ë, yïr ë pol kɔc aa kɔc paan tök, yen ke jäl mar wël cë cök. Ee yen, thank you. Ee yen. Bï cɔl Dor Kakudual. Luɔikë video share yïn piɛc bɛ̈n ke yïr 1-0 in favor of Aŋakuei community. Ë piɛc yïn bɛ̈n ke Aŋakuei alui lead ke ye cɔl 1-0. Ku akɔc ke rou ka yuir. Ë raan ë yuir ku ya ë Ŋɔ̈r Mariar Buɔɔr kënë Majöŋ Matiɔp. Ku Mariar Buɔɔr guai, Mariar Buɔɔr raan Guɛlɛi. Jöŋ Matiɔp raan Aŋakuɛɛth. Bɔ̈ Many Lith ke cɔl Kurubol, ke raan ë cɔl War Piɔŋ Riɔ̈ɔ̈k ë Jöŋ Marum. Gokï kɔ̈c. Yuir akɔc ke rou bac ka yuir. Raan cï guai kɔc cï kɔ̈c. Yïn piɛc bɛ̈n, yïn luɔi video share. Ku tɔ̈ medan të cɔl Karaba, Jonglei State. Alo, gɔ̈u yïr. Cï clear? Huh? Cï clear? Clear. Dï cɔl Athian Deŋ Athian. Thian Deŋ Athian, ya muɔ̈th, my brother. Cɔɔr akat. Arakat kënë Maguaŋ Agut tɔ̈ ke nhïïm käŋ. Maguaŋ acä läm, Pathuyith dɔr. Guala acä buɔny Maŋuak bɛ̈ɛ̈i kë ye cɔl Bol Jɔl. Awai Maŋuak ya rɔm looi, wo rɔm looi, wa. Ma wo kïn na ma ŋɔl tuŋ. Ma lënh ma dany ye, yɔŋ ma rum, lɔn ke cem kun we muɔc. Kun Bor rith wa, wo riɔt ye. Ma ya rɔm looi. O rɔm looi. Awai Maŋuak yï dït ë cɔl, jɔ cɔl Bol Jɔl. Bol Jɔl Awai Maŋuak. Kë dït ë cɔl Kanu Gabriel Chol. Ca muɔ̈th, my brother, you are welcome. Ayïn piɛc bɛ̈n kë yuir ë 1-0 in favor of Aŋakuei. Kur Bol ë kɔ̈ɔ̈c kënë Awar Piɔŋ Riɔ̈ɔ̈k. Dït ë cɔl Gäi dït wan, Gäi Many Pac. Kë cɔl Gäi Macuɔɔr. Guala guac 1-0. Looi bï rɔt cuɛ̈ɛ̈r. Kɔc Maŋuak Bol Jɔl. Cï Guala bɛ̈i. Ë raan number 3. Luɔi we share video. Luɔi we share video. Ma wo kï nɔŋ ma ŋɔl tuŋic. We tïŋ nɔŋ ma lënh ma dany yic. Jöŋ ma rum. Jɔku ma jöŋ ma dɔŋ. Kɔc cɔl Madɔk ku Dual. Thɔndït ë cɔl Awär Jök Niko. Ca muɔ̈th, my brother. Kɔc Maŋuak Bul Jɔl. Don't forget to follow my Tour Wrestling page. Kɔc Maŋuak. Kɔc Maŋuak. Kɔc Maŋuak. Kɔc Maŋuak. Kɔc Maŋuak. Mony Akuak ë cɔl ŋa? Raan Akuɛɛt. Hä? Kur Matiɔp. Akuɛɛt Akur Matiɔp, Tiɔp bɛ̈i. Kur Matiɔp kënë Bol Jɔl. Kur Matiɔp. Kur Matiɔp. Raan wäär kuc Kur Matiɔp, yen ke Kur Matiɔp wäthëëi wek atɛɛr kënë. Kɔc aa pol yuiir wanda. Yeŋa guac Agöl Macädït? Agöl Macädït ë guai tï. Wan. Agöl ë guai. Aŋɔ̈ɔ̈ŋ këdït ë cɔl Nhialdït Ŋɔ̈ɔ̈ŋ, yeŋa guac Agöl Macädït, dɔc gɔ̈r piny tɛ̈nda. Këdït ë cɔl Majɔŋ Jɔn ku Dual. Majɔŋ Ayaŋ Tɔŋ, yïn ca muɔ̈th, my brother, yuiir ë 1-0 in favor of Aŋakuei community. Tit tënë abï lueel, nyuɔɔc tɛ̈n. Raan ë cɔl Kur Bol ë kɔc kën Awar Piɔŋ Riäk. Mariar Buɔɔr acï Majöŋ Matiɔp guai. Raan number 3 kënë. Ajaŋ Agut Kër, aye cɔl Agut Akër. Wën Agut Akër, yïn ca muɔ̈th, my brother. Adɔŋ Thiëër, yïn ca muɔ̈th. Luɔi bï rɔt ciëër. Adɔŋ Thiëër. Kur Matiɔp. Dhil a Thɔn Wanyaŋ. Thɔn Makur ayuɛ̈r, acï Thɔn Makur guai. Cï Thɔn Makur guai. Dhil thɔɔr. Kur Matiɔp. Agöl ë guai ɣɔ̈kë. Agöl ë tiɛŋ piny. Thɔn Makur. Thɔn Makur acä Agöl guai tï Maŋgalak. Thɔn Makur acä Agöl guai tï Maŋgalak. Atɔ̈. Agöl Macädït acï Thɔn Makur guai Maŋgalak. Thank you, Nhialdït Ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Thank you. Bala bï raan. Ajaŋ Madöl Nyaŋ ke bɛ̈ɛ̈i. Lönh Nyaŋ. Jaŋ Madöl Guet, kënë Kur Matiɔp. Lönh Nyaŋ, Jaŋ Madöl Guet. Mɛnh cïn gual ë piɔ̈ɔ̈th gam ë guɔ̈u. Bï ye cɔl Deŋ Buɔl Deŋ Dual. Please share the video. Jaŋ Madöl Lönh Nyaŋ. Jaŋ Madöl Guet. Mɛnh Madöl Guet acï gual aa kan puɔl. Lönh Nyaŋ. Lönh Nyaŋ. Lönh Nyaŋ, Jaŋ Madöl Guet. Ke raan cɔl Kur Matiɔp Aŋakuei. Lönh Nyaŋ. Lönh Nyaŋ. Jaŋ Madöl Guet. Lönh Nyaŋ. Bï ye cɔl Buko. Lönh Nyaŋ. Jama Madöl Aguet. Dït ë cɔl Aluŋ Madhor Aliɛɛr ku Dual. Ake diɛl nyin thïn. Ake diɛl nyin thïn. Ya, yï gɔ̈ɔ̈r Mabiöör Ayuɛɛr kënë Magɔn Kɔ̈t. Manë? Cï la thïn. Ala tiak. Yï gɔ̈ɔ̈r Mabiöör kënë, kënë Magɔn ala tiak. Gɔ̈ɔ̈r Mabiöör ke yïn dë. Gɔ̈ɔ̈r Mabiöör. Ka daai. An cï daai, lɛ̈ɛ̈n tënë këde thar ŋö ken. Kur Matiɔp. Gɔ̈ɔ̈r Mabiöör wäär, la kur gol tiam. Gol, wäär guany Madina na de wuɔth piny lë. Yen ke wäär guɛi, yen ke wäär guɛi Magɔt wäär ŋadë tɛr, guɛi Maguaŋ wäär tɛr keke. Ajam Madöl lon nyaŋ kën këdït ë cɔl Kur Matiɔp. Ë gual akën Aŋakuei community. Dït ë cɔl Alier Pac ku Dual, të cɔl Ayɛmɛ Cuɔɔr. Nɔŋ ye cɔl Abuɔi ku Dual, wën Aliɛɛr. Yïn ca muɔ̈th, my brother. Wun Bor yïth wa, o Bor yɔ tïc ke. Ai, maŋuak ya rɔm looi. Dït ë cɔl Buko, Ajam Madöl Aguet. Ë Buko. Mɛnh Madöl Aguet acie guɛl ai piɔ̈ɔ̈th gam. Ku thöi ye ruɔɔn aguar baai, ë këröör ye wɔ riɔ̈ɔ̈c. Dït cɔl Nhialic Ŋɔ̈ŋ, luɔi wɔɔk update, please. Dït cɔl Jiëc Wut Pale ku Dual. Ka ye pï. Ee këdït ë cɔl Nyaŋ, acï Kur Matiɔp muɔɔk piny, go lueel, dhukku medan jël. Ye cï muɔɔk piny, go lueel, dhukku medan jël. Ee lon Nyaŋ. Agɔl. Gɔ̈rɔ Mabiöör Yuet. Kur Matiɔp. Gɔ̈rɔ Mabiöör Yuet. Ee Kur. Gɔ̈rɔ Mabiöör Yuet. Ala tiak. Gɔ̈rɔ Mabiöör Yuet. Ë man dït tëë. Jam Madöl ke më. Magɔn Kɔ̈t, Gɔ̈rɔ Mabiöör Yuet. Magɔn Kɔ̈t, Gɔ̈rɔ Mabiöör acï yuet man dït tëë. Ya jam. Ala tiak. Jam Madöl ke Kur Matiɔp. Thɔn dït ë cɔl David Bravo Nyɔŋ Kuɔl ku Dual. Yïn ca muɔ̈th, my brother. Dït ë cɔl Magɔn Kɔ̈n Ajak, Gɔ̈rɔ Mabiöör acï guai. Gɔ̈rɔ Mabiöör acï Magɔn Kɔ̈n acï guai, Mathiok. Ë cɔl Maŋgalak. Agöl Macär dït acï Thɔn Makur guai Maŋgalak aya, ë yuït de loi rɔt tï. Acol Gäi Ŋɔ̈ŋ, yïn ca muɔ̈th, athär arëët. Lon Nyaŋ ë yïn ku thöi ye ruɔɔn aguar baai. Lon ke këröör ye. Aya. Lɔ, Lon Nyaŋ. Lon Nyaŋ nɔm lɔ. Lon Nyaŋ nɔm lɔ. Kur Matiɔp jɔ̈ɔ̈r. Oh, ca jak guai. Ca jak niën. Ca jak jɔ̈ɔ̈r, gua jak, gua jak niën nɔm. Juël thɔ̈ɔ̈r. Ŋakuei ëbɛ̈n. Yen ya wɛ̈ɛ̈c. Kaarkë ba kɔn gɔl akɔ̈l agɔk. Yïn ye ŋa? Nyɔŋ Aliɛr Agun Mayen. Thank you, my brother. Abäkë, bäkë, bäkë, bäkë. Awäl wenhïïm. Wäl wenhïïm. Awäl nɔm. Cɔl raandun nhial ba bï waar, yen ka tï. Ŋakuei ë yɔt wei. Ë 2-0. Abäkë, bäkë lɔ wäl wenhïïm. Wäl wenhïïm. Awaar yak acïn miɔɔr. Ajal, ajal. Muɔc dït pan ë Makuei thɛn kënë. Kɔn godu këra kɔn raan akïn godu. Rat, rat. Aluel Aŋakuɛth kërac ë kën ku gɔl wɛ̈ɛ̈r kök. Kɔɔr ku buk kan gɔl wɛ̈ɛ̈r kök. Ë kë ye 2-0. Dït ë cɔl Sunday yen ke referee dït South Sudan. Acie pil lir. Nyi ruɔn baba. Akën dït ë raan ë kööl ke raan cï kuɛny. Acïn medan dït ku Apiɛth. Luel tök da, yï lueel, Magɔn kɔɔr ë gɔ̈r Mabiöör guai tï. Thɔn Wanyaŋ. Agöl Macädït acï Thɔn Makur guai ya. Yïn ayuɛ̈r man Maŋala. 2-0. Ai. Man, Aŋakuei ka lui. Ka lui man. Ayaŋ Aŋakuei ka lui man. Man kën bala. Ye wulë, ŋɛk ke man, wa ye wulë, ma da rura ra, wa thar, yïn döŋ ror. Döŋ ror. A mïth ke Jobule. A mïth ke Jobule. Mïth Jobule ka pol. Ka pol, ku ka rura le bir nyaŋ wei man kɔn. Ye wulë rura ra, wa thar, man, ke ra tom bana ke. Le ra da yïn ye ŋa? Kɔn tiit, yïn ye ŋa? Ade ke Thiɔŋ Aliɛr. Thiɔŋ Aliɛr. An mɔny ŋa. Piath. Jɔl wɛ̈ɛ̈t du lueel. Ɛn ë cɔl Majur Jök kua. Ɛn mɔny. Jɔk ke wël. Kënë ku wël, ke cäk ke mïth akɛc kua. Ë din wäär yak lueel ka thany athɔ̈ɔ̈c yen ka cï man ku. Aman köölë. Acï ber a rɛ̈ɛ̈c cath jäl a woŋ ka cath ku woŋ acuk jäl a dhuk athɔ̈ɔ̈c. Ku nɔn riɛɛr athiɔɔr. Duiirku. Bän yïn jam wën raan. A wäl dït ka lui. Wäl dït man ana wäl jɔ wäl baar piny. Yen, yök gual acï yïr yök. Yïn bï guai 12. Aluel gual ayöŋ ë wä kuaŋ Martin ku Malual kën kërɔɔk kën ku tääu. Yöu cïn bɛ̈n. Yöu cïn bɛ̈n ke ya dït baai de. O kar kë. Yöu cïn bɛ̈n. Apiɛth. Yïn ye ŋa? Ɛn Akɔm Anuɛɛr. Akɔm Anuɛɛr. Anuɛɛr Diɔm Wulɔ. Ɣɔn ya piŋ. Yöu yïn apiŋ atɔ̈de. Yïn ya piŋ ɣɔn yïn ye yuïr arëët. Ɛn tɔ̈ ɛn Anuɛɛr Diɔm Wulɔ, wun an thiai thilë. Apiɛth. Ajɔt aguɔ̈r ë yɔt wei nhiaar dek ba lëu. Ai, ajɔt aguɔ̈r ë yɔt aguɔ̈r. Ë pan Waat cut yïk në. Pan Waat. Ë mïrï thɛɛr kën we baai cɔl Pan Waat. Ɛn akën thok ku la kuek. An ee jam bɛ̈ɛ̈ŋ aŋoot. Ŋadï ku Kuɔl Makec. Kuɔl Makec atɔ̈, ku bɛ̈n kek Makuën. Makuën ake ye bɛ̈n. Apiɛth, gɔŋ ë jɔ tɔ̈. Gɔŋ ë jɔ tɔ̈, tit Kuɔl Makec. Ai. Yak ŋën. Ee yen apath. Nɔŋ kɔɔr ba lueel. Ë ca bän baai dït. Anɔŋ ŋën ke acï ke kɔc päl. Anɔŋ ŋën kë jut abɔ̈. Apiɛth, apiɛth. Acï ke kɔc puɔl. Ee yen cuk röt. Ye ŋa bɔ̈? Makuën Akec abï wut Ajaŋ Thiɔ̈ŋ. Jaŋ Thiɔ̈ŋ. Makuën Ajaŋ Thiɔ̈ŋ. Pany Aliɛɛr ë suppose bï Ajöŋ Gut yɔc. Ajöŋ Gut ke jäl bɛ̈ɛ̈i manë. Ajöŋ Gut. Ajöŋ Gut. Manyaŋ. Këdït ë cɔl Magɔn Kɔn Ajak gɔ̈r Mabiöör guai. Göl Macädït acï Thɔn Makur guai. Jöŋ Gut. Kuɛth Makuën Matiɔp. Ayum Mariar. Dït ë cɔl Dut, Dut bɛ̈ɛ̈k Ajaŋ Tony duɔ̈n ya. Ka ye cɔl Rïth, Rïn Thoc, bɛ̈ɛ̈k Rïn Thoc duɔ̈n. Aluaŋ Akuɛth bɛ̈ɛ̈k Rïn Thoc duɔ̈n. Dït ë cɔl Kalechiko Deŋ Gudual. Majöŋ Kur Bɛ̈ny, jɔ muɔ̈ɔ̈th, my brother, luɔ̈i video share. Dït ë cɔl Acäŋ Gäräŋ Deŋ. Thɔn dït ë cɔl Isaac Agöl Gudual. Yïn piɛc bɛ̈n ke yuïr ë 2-0. Aŋakuei anɔŋ rou ku Gual akën 0. Jaŋ Madöl Guët acï Kur Matiɔp acï guai. Mariar Buɔɔr acï Majöŋ Matiɔp acï guai. War Piɔ̈ŋ Riääk ë kɔ̈ɔ̈c kënë raan ë cɔl Kur Bol Jɔŋ Roor. Yen ke updates kënë. Wɔ dhiëc wɔ lɔ tueŋ. Aŋakuei raan bɛ̈ɛ̈i ku Ajöŋ Gut ë bɛ̈ɛ̈i në Guala. Jälku yen ye ŋa kë cï bɛ̈ɛ̈i. Makuën Akec. Kuën Akec cï Aŋakuei bɛ̈ɛ̈i. Kuën Akec kën Ajöŋ Gut acath tök. Kuën Akec kën Ajöŋ Gut acath tök. Acath tëu ya Jöŋ Gur ë Makuën Akec. Kuën Akec ka Jöŋ Gur. Wek video share. Kuën Akec ke na Jöŋ Gur. Ee ŋeny tiŋ wäär ye meth bɛ̈ɛ̈i bei Juba. Kuën Akec ke na Jöŋ Gur. Dït ë cɔl Makuën Akec ke na Jöŋ Gur. Mɛnh Yaŋ Akuɛth ayï door batal. Yaŋ Akuɛth door batal. Acie raan ye tuöm door määth, aye door arëët. Makuëi de Bor. Dït ë cɔl Jɔn Manyɔŋ Rɛɛc ku Dual. Kuën Akec. Kuën Akec. Kën a Jöŋ Gur. Kuën Akec ka Jöŋ Gur. Awäc gäu, awäc gäu köl. Köl wɔ ke malë. Ku de 2-0 in favor of Makuëi. Akec Makuëi, Makuëi de Bor. Yen ke bɛ̈ɛ̈i man thiɔ̈k ku wɔ ŋoot wɔ. Yen abï bɛ̈ɛ̈i. Kuën Akec. Ë Parac Lön Thɔn ke yɔ bɛ̈l a yɔt wei. Parac, Parac Lön Thɔn. Parac Lön Thɔn. Parac nya tɛ̈ny Lön Thɔn ke yen ke ja yɔt wei. Lön Thɔn. Lön Thɔn. Lön Thɔn. Parac Lön Thɔn ë yɔt wei. Parac Lön Thɔn. Jöŋ Gur ë la döŋ piny määth. Parac Lön Thɔn. Dut të Parac Lön Thɔn ke bɛ̈i. Ɣɛn Makuëi de Bor, Makuën Akec. Parac Lön Thɔn, ɣɛn Makuën Akec. Parac Lön Thɔn, ɣɛn Makuën Akec. Raan nɔ̈k kënë. Tɔ̈, tɔ̈, en raan ku path kënë. Këdï ye cɔl Aluɔŋ ku Dual. Ŋa? Tɔ̈, tɔ̈, mony tɔ̈c. Ajöŋ Gut ë la geer Parac, Parac nya tɛ̈ny. Parac nya tɛ̈ny Makɔl. Ë mony gual la raan kɔ̈k Akuëi. Akuën Akec. Ku ya muɔ̈th wek kɔc daai ëbën. Agut Thɔn Ayak këde rac. Ye cɔl Agut Thɔn Ayak Matur Magɔt këde rac guɛl ë cin ë 2-0. Parac kënë Makuën Akec. Kuën Akec ke Lön Thɔn. Parac nya tɛ̈ny Makɔl. Wëndït Atɛ̈ny Makɔl. Lön Thɔn kënë Aläŋ Makec, ke cɔl ŋa? Kuën Akec. Ke cɔl ŋa wärɛ? De Bor. Kë ye cieŋ kɔc kök. Parac, Parac balë. Adhuɔ̈k akäm nɔm tï. Dhuɔ̈k akäm nɔm tï de Bor. De Bor. Dït ë cɔl Makuëi Jɔn Kudual. Wun Dɛn Deŋ Kudual. Makuën Akeek en Parac lon thɔn ala tiak ë diɛl nïm thïn. Ake tääu en Nyɔŋ Agany. Parac lon thɔn en Makuën Akeek de Bor. Parac raan bɛ̈n tï muɔny Guala. Kuën Akeek raan naŋ akuɛth. Ë Makuën Akeek. Thɔ̈r arëët. Kuëi de Bor kënë lon thɔn. Thii atɔ̈ wutic, thii athɔ̈r batal. Lon thɔn Makuën Akeek. Këde 2-0 in favor of Aŋakuei. Parac dɔm diɔl yic, ku Parac bɛ̈ɛ̈i bei. Muɔny yï lɔ, yïn lɔ thïnde, lɔ nu dë, cuɔr rɔl ë. Këda acï piath aka. Këda acï piath. Lon thɔn Makuën Akeek. Kuën Akeek ë lon thɔn, alɔ short break. La dhur. Alueel ke lon ŋaar kë nhial na jɔl bɛ lɔ nɔŋ Akuëi Makuën Akeek. Kuany raan kɔc Akuëi. Ma dhou yï maŋ, adou nyin maŋ. Acï ke nyin maŋ. Thɔ̈r arëët. Lɔ Parac kɔ̈u. Lɔ Parac kɔ̈u. Jël thɔ̈r. Yï Parac bɛ̈ɛ̈i bei. Parac bɛ̈ɛ̈i bei. Akɔc. Akɔc. Wën cï Parac tueny acie tueny. Cam agɔn kɔ̈r ke cï tueny. Jël thɔ̈r. Wën cï Parac tueny acïn raan ye tueny. Athɔ̈r arëët. Wën cï Parac tueny ënɔ cïn raan ye tueny. Ade, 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 thɔ̈r. What is it? Dhil kual ke. Raan ë. Nyaai ëtɛ̈ɛ̈n. Ŋa kënë? Kënë. Riɔ̈u yï raan kamera, caŋ en. Kënë. Thɔ̈r aciën. Wec këde lar thïn wake, miɛt kë röl ë. Thɔn wël yak raan bɛ̈n, wël bɛ̈n. Nyɔk thɔn wël, wël raan bɛ̈n. Thɔn. Thank you, këdït ë cɔl Adɔŋ Thiëër. Dït ë cɔl Adɔŋ Thiëër, Yɔŋ Aberuc. Thank you, my brother. Dït ë cɔl Parai Lön Thɔn, kɔc kënë Makuën Akec. Akɔn number 4. Ë ŋɔ̈r kɔc wiir. Ŋɔ̈r Kur Matiɔp kenë Mariar Buɔɔr, Mariar Buɔɔr Guai. Bɔ̈ War Piɔŋ Riääk ke raan cɔl Kur Bol Manyilith. Gokï kɔ̈ɔ̈c. Bɔ̈ Jaŋ Madöl Lön Nyaaŋ kenë Kur Matiɔp. Bɔ̈ Jaŋ Madöl Guai. Bɔ̈ Parai Lön Thɔn ke raan cɔl Makuën Akec go kɔ̈ɔ̈c. Yurë 2-0 in favor of Aŋakuei community. Aluel Akem Makuën Akec abï ëmënë ŋadë raan cɔl Kuɔl Makec. Dɛ̈ rac gual acin. Aluel Apiël ku cï juïïr apiɛth ke gär piny ëtɛ̈ɛ̈n. Yen ye ŋa kënë? Cɔl ŋa? Wala aca jɔŋ gut bɛ̈i. Ye raan naŋ akuɛth cɔl ŋa? Ya Akör. Aluai cɔl Akör. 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 Akör kënë ajɔŋ gut. Akör kënë ajɔŋ gut. Thɔn ye cɔl Moses Mayen ku Dual. Moses Mayen, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, my brother, welcome. Don't forget to follow Monytoi Wrestling page. Dït ë cɔl Adäŋ dït. Adäŋ Apale. Ɣɔc Madiŋ. Ɣɔc Madiŋ. Ɣɔc Madiŋ. Looi alɛm ëlä. Ɣɔc Madiŋ. Ke woŋ jɔt yen ka yen thou ë cök. Ke woŋ jɔt ka yen adek thou ë cök. Ɣɔc Madiŋ. Ɣɔc Madiŋ akuath alɛm thieth. Ɣɔc Madiŋ aluɛɛk ke raan kɔc kerou, kɔc nɔ̈k wïïr, ee wïïr ku ke kɔc nɔ̈k kë jɔt woŋ. Akë leer woŋ ka nɔ̈k kɔc. Ye ŋa man këtï? Yen ee Kuɔl Makec. Kuɔl Makec. Kuɔl Makec cäŋ akuec bɛ̈ɛ̈i. Kuɔl Makec. Kuɔl Makec acä kuak bɛ̈ɛ̈i kuaŋ akuec. Aŋakuei jäl bɛ̈n medan ë jäl kueŋ aman bï päl. Ajöŋ Gut. Ajöŋ Gut ë lɔ në Kuɔl Makec. Ajöŋ Gut. Ŋakuei arëër wïn nɔm aa kɔc bɛ̈i kerou, Kuɔl Makec ku Akör. Yï wïk akuɛ̈ bɛ̈n. Hä? Kuɔl Makec kënë Akör yïk akuɛ̈ bɛ̈n. Aya kuɛ̈ bɛ̈n. Kuɔl Makec kënë Ajöŋ Gut. Ŋakuei, Akuɛ̈ akɔ̈k ke rɛ̈ɛ̈r kerou, go Akör ku Kuɔl Makec. Närou apɛi. Akuak rɔt maŋ ëtök. Ye cɔl Dundut. Kuɔl Makec ka Ajöŋ Gut. Akuɛ̈ kedhie yöŋ ye ke nyin tɛɛr. Aka ba lek bɛ̈ɛ̈r. Yïn ŋa lueel riëŋ ŋa dïn kɔn lueel yen tuan ye yur yur wan col. Ke yur yur len kuany wun len ku atir yur wan yi. Kuɔl Makec ka Ajöŋ Gut. Ajöŋ Gut Kuɔl Makec. Ajöŋ Gut kenë Kuɔl Makec. Kuɔl Makec ka Ajöŋ Gut. Kuɔl Makec ka Ajöŋ Gut. Ɣɔc Magɔ̈k. Cɔŋ Mawut. Dït cɔl Acäŋ Mawut. Acäŋ Mawut ë dhuk. Kuɔl Makec ë ja wan ë medan ë ku Ajöŋ Gut ka tïŋ. Yïr adhiɛc ke 1-0 in favor of Aŋakuei. Kuɔl Makec kënë Ajöŋ Gut. Kuɔl Makec. Ë mɛnh Akuɛɛr. Kuɔl Makec ka Jɔŋgut. Awan. Kuɔl Makec ka Jɔŋgut. Kuɔl Makec ka Jɔŋgut. Ama cä yuɛl. Kuɔl Makec ka Jɔŋgut. Jɔŋgut ku Kuɔl Makec. Kuɔl ka Juɔŋ. Abraham Thiɔ̈ŋ ku Dual. Luɔikë share, please. Jɔŋgut ku Kuɔl Makec. Kuɔl Makec ka Jɔŋgut. Athɔ̈r arëët. David Awai ku Dual. Thɔ̈r arëët. Kuɔl Makec ka Jɔŋgut. Kuɔl Makec ka Jɔŋgut. Thɔ̈r arëët. Jɔŋgut ku Kuɔl Makec. Atɔ̈ në nya gäi wën jɔl liɔu wei, kën minit tök. Atɔ̈ rɛ̈ɛ̈r aa ke tuɔn liɔu. Yurë, dɔm, dɔm, dɔm. Thɔ̈r arëët. Dɔm. Dɔm. Mal agɔŋ wa, wël tuŋ arɔm. Gɔŋ Nabi, an. Athɔ̈r arëët. Kuɔl Makec. Kuɔl Makec ka Juɔŋ. Däŋ mïth akën abï thɔ̈r. Thɔ̈r arëët. Jälkï. Thɔ̈r arëët. Oh, ca Juɔŋ guai, jël kɔ̈r. Ca Juɔŋ guai. Ca Juɔŋ guai. An muɔi ëmën ë. 3-0. Ku dɔ̈ rac gual acin. Kuɔl Makec aca Jɔŋgut bɛ tiɛŋ piny. 3-0. Ku dɔ̈ rac gual acin. Kuɔl Makec ca Jɔŋgut, ca Jɔŋgut guai. Ëmɛn thɔ̈r batal, ëmɛn thɔ̈r ater. Nhial Maŋädït ku Dual, ke dɔ̈ rac, nɛr cecin. Ke dɔ̈ rac gual acin. Ke dɔ̈ kën bɛ dï gual acin. Ayɔŋ, yɔŋ wïï looi aa. Aca luel wën kan ma guar thɔn acäŋ yak, ë guɔ luel ku luel cï tëŋ aŋoot abuk guai ëbɛ̈n agut cï mɛnh nyande. Raan cï kë cït kënë looi ëwën cɔl Kuɔl Makec Kuɔl. Aŋa Kuei. Aŋa Kuei, Akuak. Akuak, ku raan Badit Payam. Ku ke lɔ Juba ka nyïïr raan ëbɛ̈n. Apiɛth, apiɛth. Atɔ̈ ke dhaŋ cï thuɔɔu, dhiën ke cak Makuëi man nhiëër puɔth Awaar, Awaar. Awaar abï lɔ̈ŋ agut cï miäti. Bï lɔ̈ŋ ë cï miäti. Mïth ka acie mïth lëu. Acie mïth lëu ke. Ca raan a jam lueel ɛn, ɛn bï kënë la looi, acï bɛ lëu. Acie kɔn lëu ke. Ee, yen apiɛth. We ca leec. Yï lueel ë? Ee, yen an, muɔny Aŋakuei. Baai dït payam. Aŋakuei acïn nɔm. Cït nɔm cuɔp, cït thar ciɛth. Man ë nɔm anyaar ku thar cuɛth. Ee, yen apuɔth. Thank you. Lënh Nyuur Akɔl Agɔk. Aca läm jadid bɛ tim. Lënh Nyuur Akɔl Agɔk. Lënh Nyuur. Lënh Nyuur Akɔl Agɔk, kɔɔr raan ba lämdu dɔm. Wëndït. Dɔ̈ɔ̈r rac guɛl lɛc cin. Yurë këdït ë cɔl 3-0. Malony Mariar Ɣɔc Niöth. Ɣɔc Niöth ka cï guɛl ë bɛ̈i. Malony Mariar Ɣɔc Niöth. Ɣɔc Niöth. Lony Mariar Ɣɔc Niöth. Ɣɔc Niöth. Aywa. Bade. Lony Mariar Ɣɔc Niöth. Bï ye cɔl Nyilal, agut akuur ku dual, David. Ye raan cɔl ŋa? Wany kɔ̈u bɛ̈n kɔ̈u. Telepun akɔ̈u ithok. Ɣɔc Niöth. Oi, Luɔl. Lony Mariar Ɣɔc Niöth. Dhiɛl piny man ë raan cï pɛ̈l. Ɣɔc Niöth. Wën nyan ë gën. Wën nyan piöth. Dhiɛl piny man, adhil raan piny. Dhil raan piny man. Na raan bä waan yïn. Dhiɛl piny man. Yen ë ŋa man ë kë cï bɛ̈ɛ̈i? Kɔc thiik aa ye lau thäär. Ŋa kueer raan bɛ̈ɛ̈i? Thuɔl. A wan, wan ye ŋa? Ye ŋa? Akör ke ja bɛ̈ɛ̈i kën Malony Mariar. Ajäl, jäl. Akör, Akör. Aminir. Ai, cɔl Akör. Yen ka aköörë. Aköörë nhiade. Yen ka aköörë nhiade ye dhuk. Aköör ke Malony Marial. Ɣɔc News. Köör Ŋɔɔr Gabila. Ëmɛn nɔŋ Gabila. Anyiëth Samuel Wil Mapïr ku Dual. Këdë rac gual acïn, agut thɔn ayak. Këdë rac gual acïn Nebes. Aköör Ŋɔɔr kenë Malony Marial. Lony Marial muɔny gual Aɣɔc News. Köör mɛnh Aŋakuɛth. Yurë 3-0. Dït ë cɔl Diäk Kuabac. 3-0 in favor of Aŋakuei. Lony ka köör. Lony ka köör. Lony Marial ka köör. Lony Marial ka köör. Ka köör. Dït ë cɔl Aɣɔc News. Dït ë cɔl David Parac ku Dual mɛnh Awëlën, dït ë cɔl Nakuru. David Parac Marial Cep. Ya muɔ̈th Nakuru. Dït ë cɔl Aŋakuei Thany Guala. Ya lueel ŋö? Cɔl Luth Macɔt. Aköl Luth Macɔt. Luth Macɔt ka Aɣɔc News. Aköl Luth Macɔt. Mabiöör Jɔk. Mabiöör Jɔk, jɔ muɔ̈th. Aköl Luth Macɔt. Aɣɔc News. Lony Marial. Amïth Thuuc. Amïth ka kuɛk kua ɣööc Luth. Cï Malony ja thɔ̈ɔ̈r. Malony ka köör. Amïth Thuuc. Aköl Luth Macɔt. Cï Malony thɔ̈ɔ̈r. Cï Malony thɔ̈ɔ̈r. Jalo jɔk nyuɔɔth nhial. La, la, la. Luk, la, la, la. Luk, la, la, la. Thɔn. Aköl Luth Macɔt. Luk, la, la, la. Athïk adït ke jam wec. Aköör ke Malony. Aköl Luth Macɔt. Aköl Luth Macɔt ka Aɣɔc News. Aköl Luth Macɔt. Amïth Thuuc. Lɔ dhöör nir nir ke thaar. Aɣɔc News ke Maköör. 3-0 in favor of Guala community. In favor of Aŋakuei. Go share with your friend. Yïn ca muɔ̈th Deŋ de Akoi. Akoi, yïn ca muɔ̈th. Kurdun Magai, yïn ca muɔ̈th. Yïn ca Maya Jɔk. Yïn rɔt 3-0. Look at video share. Yen ŋa cï Guala bɛ̈n? Alona Thiu, yïn ca muɔ̈th. Kura Cien, yïn ca muɔ̈th. Kɔc live Medan Karaba. Këdë rac ë Guala cïn agut thɔn ayak. Aŋakuei athany Guala. Mamer, Mamer, ye muɔny tanu. Aŋakuei athany Guala de. Aläŋ Makec kënë ŋa? Gɔp, Gɔp. Yï loi cɔl ŋa? Mamer Jiɛl kënë Aläŋ Makec. Aläŋ Makec. Mamer Jiɛl ka Aläŋ Makec. Mamer Jiɛl ë muɔny Guala ku Aläŋ Makec. Mamer Jiɛl. Cɔl kɔc ë Macar. Mamer Jiɛl, raan cï akɔn lɔ number 2 yic. Mamer Jiɛl ë mɛnh Guala. Ku ye gääu ya tïŋ luɔk ke kënë raan, ku ake kuac kɔc. Aläŋ Makec kenë Mamer Jiɛl. Ya 0. Këdï ye cɔl 3-0 in favor of Aŋakuei. Mamer Jiɛl ka Aläŋ Makec. Kabarit. Kënë Mamer Jiɛl. Ë Makur Majök ë la bɛ̈i. Makur Majök Aläŋ Makec. A 1-1. Wan nyuɔ̈ny. Makur Majök Aläŋ Makec. Kur mɛnh Guala. Ram arëët. Ada, la dhuk. Network la dhuk. A network la dhuk. Aläŋ Makec. Ezen, Ezen. Isaiah Aŋök ku Dual. Mamer Kuany ku Dual. Akɔc. Network Zen ë cï jäl ku ke bɛ̈n. Ajaŋ Many Manon ke bɛ̈i ke cɔl Lil City. Jaŋ Many Manon. Kɔc video share. Abraham Ayuen Alɔ. Anyuan Col ku Dual. Dï cɔl Col champion Luɛɛth ku Duaar. Go bï rɔ share, please. Thɔn Nyuɔn Anyaŋ ja muɔ̈th, my brother. Akur Majök Alɛŋ Makec Akɔc. Yïr adhiɛc 3-0 in favor of Aŋakuei community. Dï cɔl Aluŋ Jɔk ku Duaar. Pan Col Deŋ ja muɔ̈th. Gabriel Gai Deŋ ja muɔ̈th, my brother. Dï cɔl Mamor Guɔ̈p Wal. Mamor Guɔ̈p ja muɔ̈th. Wek share, wek share. Keep sharing. Mamer Jiɛl nɔŋ Guɛlɛ. Mamer Jiɛl. Aluɛl nyan dek ke, aluɛl nyan dek nɔm ku Dual. Nyan dek nɔm ja muɔ̈th, my sister. Guala Mamer Jiɛl bɛ̈i. Yïr adhiɛc 3-0 in favor of Aŋakuei. Ja muɔ̈th nyan dek nɔm. Anyïïr cï lɔc, anyïïr ka Kɔl Agɔk. Nya kec ka Kɔl Agɔk. Aŋakuei la liek arëët. Ënë raan cï bɛ̈ny kënë. Ee raan cɔl ŋa mɛn? A kën ŋadï? Malual Aric. Guɛlɛ akën kan wïr kën Malual ke cï ke yic maar ke kɔɔr jam awel. Bär në. Okay, then. Ë bɛ̈nydït security. Ai, kë lɛ ba lueel, we cak muɔ̈th we baai. Kɔc daai. Kɔɔr a lueel la yïn kuc kɔk kɔk. An ke Manyaŋ-Gai. Nyaŋ-Gai. Ë mïr thɛɛr jiëë ayu. Ai. Jɔl rɔt lɛ baai da yï lueel. Ai, juɛɛr ke guɔ gɔl wën, tha thiëër. Ca juiir ŋa de piŋ ke Daud ë tök ë makarapun dït ya maayek. Yer ka da, ë mar thiɔ̈k ca yök. Ku wën ɛn cï bɛ̈n pïïr ku wɛl pïïr. Ku jɔ kɔk kɔ̈k cï wɔ tïŋ kɔ̈k, ayak dït ë yï tïŋ wäär. Liwa mac ku Dual. Ayak dït wäär yï tïŋ akënë tïŋ ku ka ke gɛm rɔt ɣɔn, ca bam dït. Liu Manyaŋ yïn cï leec arëët ëmënë. Ëmënë, medan ëmënë. Medan ëmënë lɔ. Wɔ lɔ wɔ cï nïm atë nɔŋ ka kuɔn ke raan tɔ lɔ thïn. Ka ca bï puɔl. Ku ka cie nɔŋ ke yök. Acïn kë thiic ku raan yuɛt. Ee bï kɔc ca yuïr apiɛth, bï kɔc lääu cök. Yen ke kɔɔr ku anɔŋ kë cï rɔt looi tueŋ ku luaar yuïr kuɔi. Yen ke yen wɔ pïïr liep. Acan ee koor medan ë kɔc ke bï la thiic. Luel ke medan ë koor yic. Man thiɔ̈k wec ë medan acä guɔ tïŋ ya. Yïn mony toc. Man aba lɛ baai. Yen ka ajuɛɛr ku kɔɔr buk looi. Aca wo bɛ lueel awoi ke. Ai. Awoi yïn man ë baai. Man ku we lɛc kek. Alec cïn ya piny ënë. Luɛɛl yï cu lec arëët ajuɛɛr ca looi. Man en ke ke kaar bɛ lueel. Yen, thank you. Yen ke raan security kënë Manyaŋgai. Yen ke raan muk medan, yen ke raan security. Abär yïn cï nhian wau, ke guɛɛr nhian piny. Mary Jiël Acuɔt. Mɛnh Guɛlɛi. Kɔc daai. Mary Jiël, aya ke liec ya nyin ŋeer. Bï kë riɛl. Bï cɔl Mamuɔ̈r ku dual. Thank you, my brother. Ca lec arëët. Yïn ca muɔ̈th ya Nyandɛ̈k nɔm Maluɛl. Ca muɔ̈th, my sister. Këdï ye cɔl Col Champion. Ë raan ca kɔl akɔk guai ke cï bɛ̈i. And my brother. Kë ye cɔl Gai Pan Col Aŋakuei kënë Mamer Jiɛl Guala. Yïr adhiɛc ke 3-0 in favor of Aŋakuei. Aluel kek aa mïth ke Jɔbule ka pol manë. Akam go. Akam go. Akam. Amer Gai Pan Col. Cï Gai thɔ̈r. Cï thɔ̈r. Juël thɔ̈r. Juël thɔ̈r. Cï Gai guɔ. Oh, Mamer Jiɛl Guai. 4-0. 4-0. Këdë rac gual acïn kɔc kuɔ. Mamer Jiɛl acï Gai Pan Col guai. Yïn ye ŋa? Yïn ye ŋa? Ŋɔ̈r Ajök. Ee, na piɛth. Thank you. Bol Jɔl acï Guala bɛ̈i, ɣɔc Maŋuak. Ee 4-0. Ɣɔc Maŋuak. Bye bye, ɣɔc cak muɔ̈th. Aca lueel anɔŋ Guala bï ya tuk raan cï kɔc. Go lɛ̈k Dɛ̈ɛ̈r, däŋ acuk wɛ̈ɛ̈r thok wɛ̈ɛ̈r kök manë. Manë wɔ diɛɛr diɛɛr kënë. Apiɛth, apiɛth. Bol Jɔl. Ye ŋa kë tï? Ye Mayɔm. Ye ŋa kë tï? Ë? Maŋö kɔ̈u wën a liep kut. Ke cɔl wën ŋa? Kun a liep kut.